Тива, короче, тива. На его ще сосед 30 жмеджный. Уже ему пацан раса я сайте. Ши то поликлиникос тос Вильнюс региона, аля. Сакал, сиджу, калбу. Ты сакал, ты вайсты не тинка. Ты сакал, аж ты сардинол гирю катепина. Ты сакал, юс посадинси ман хала перидоля, блядь. Ты сакал, кам ман тас халоперидолис, и аж со шитейс вайсейс, блядь, 3 метус дурки не гулев. Ты сакал, юм не тинка вайсты. Аж матео, нахуй, сакал, блядь. Аж матео, нахуй, сакал, блядь. Ты ноли малян халоперидоля посадин. Но все еще тури будет порешита, как халоперидолис ман не тинка. Ты не, блядь, не тишешь, а не скрытя. Аж мацую, кац у меня тинка ще вайсти. Аж мацую, кац у меня тинка ще вайсти, блядь. 3 метус дурки не гулял, блядь. Viskas gerai, мама дуркес не кача. Шалутинių jokių, ну, jokių аж не jaučiu, реально. Gal jie yra, bet аж jų не jaučiu, žinai. Sako, аж мацую, кац у меня тинка ще вайсти. Блядь, сакau. Kitą kartą eisiu su mama, kad paimtų tą daktarą, kad vaistų nekeisiu, nes jeigu mane pasodins savo peridolio, tai aš, blėt, būsiu lavonas, na, galvoju, šaratai nesuėjau, to, kur apridavo šitą, blėt, šūdas ne vaistas, na, nu, kam jisai tinka, bet man tai ne, na, po to, nuo tų kovo peridolio, tai trėdžiu toliau nei matau, blėt, vieną kartą nuvažiavau į šitą stacionarą, na, apsitrėdžiau, blėt. Тулікас був дерботом, аж та дерботи тулікам нахуй йшла вже, блядь, в неї вщих, блядь. Ти сяку коча дерботи, туліки щика. Пізя, ж мене мене туалету гейла, блядь, ти ка ти че пі гяр гівеніма нахуй посакісі, блядь. Пізя, блядь, посадя з мене. Пізя, нахуй. Taip nenoriu, kad tos vaistus keistų, bet dabar, žinai, tas priverstinis ambulatorinis gydimas ir, karoče, jeigu nekeis vaistus, tai sakys, kaip ir šiai jį gydant, blėt. Suka, nahu, tokia situacija, blėt, chujova. Taip man to galop. Iš vis nenoriu kitų vaistų, nes šitie vaistai man tinka, nes jeigu netinka. Vygi su netinkančiais vaistais 3 metus durkiai. O, blėt, bairis. Netinka vaistai, o tu durkiai negaliu. O, blėt, zaibis. Tai vakar, o čia toks tas prikolas. Pizė, nach. Pizė, blėt. Blėt, pizė, nach. Netinka jom vaistai, aš matau, nach.